Ka ta brinka, ka ta brinka, ka ta brinka. Também ta avisa nhos nha nha convidado di hoje Ka ta brinka dja sta na studio. Dja CD li sta di venda, nsa? Yeah, sta di venda. N tene tambe djuntu ku mi li, si algun algen meste, o na Johnny Barber Shop na Bordon Street, pa nu txeka la N tene. Si algen meste, pa manera ki es faze pa es kontakta pa faze kel trabadju? É só txoma nha númeru 617 318 7348, 617 318 7348. Ou tanbe nhos pode txeka na Facebook, só nhos skrebe Ka Ta Brinka Andre, só nhos ta txan, ou na YouTube. Bu só ta grava CD ou bu ta faze bu ta faze badjus tanbe, bu ta toka na badju? Ya, N ta DJ tanbe, N ta DJ tanbe, N ten. N ta grava algen tanbe N ten studio na nha kaza. Bu ta toka instrumentu? Inda N sta lebi inda, N sta so ta prende ku nha boy Jami le. N tene un 3 track ki N tene na nha CD tanbe li, N tene otu ki é novu ki é faze, ki é traze beat txeu, ki tene, N tene mas un múzika ki faze onti onti li tanbe. E agora nu ben obi kel múzika númeru 3, kel di CV3, CV3. CV3, yeah. É bo ku el ki sa kanta? Yeah, mi ku el. Txeka ken ki txiga. CV3 ku ka ta brinka. Txeka ken ki txiga. Visa na nos bolsu. Txeka ken ki txiga. Aterrajen la na fogu. Txeka ken ki txiga. É nos ki sta na topu. Undi ki nu bai, senpri nu ta vibra. Haters podi hate, ma nen nu ka ta liga. Si bu ta kurti-nu, nton po mo pa riba. Agradese Deus mas un dia di nos vida. Oji é pa silebra, festa ta ki manxi. Bu sabi nos é playa, nu ten ki pasa sabi. Grogu ku korona, damas tudu boa. Troku na nha bolsu, bu ta pensa roba stoa. Hennessy ku Pepsi, so kel ki mi nta ordia. Mo ki mi nta bota, negas ka ta podi. Kre dan kasu bodi, bu sa djobi morti. CV3. Txeka ken ki txiga. CV3 ku ka ta brinka. Txeka ken ki txiga. Visa na nos bolsu. Txeka ken ki txiga. Aterrajen la na fogu. Txeka ken ki txiga. É nos ki sta na topu. É pensa é ta para-nu. Sabi mi é brabu. Sta na tudu kabu. Gia Monti Karu. Kabu Verdi tudu anu. Grogu na bidon. So pa pasa mes di maiu. Damas na kontrolu. CV3 pilotu. Oru na piskos. Bu ta pensa N ten tizoru. Ka mesti nen da jogu. Dama ta kurti-m pamodi mi é bon na koru. Fama pon na topu, bolsu ban di troku. Negas podi hate, so nu odja nu baza soku. Koxi N ta na banku, po ta konta kontu. Bisti so di pretu. Nu sa ta obi sin na musika numeru 3, Txeka ken ki txiga. Nos. Nu ka ta brinka. Pamodi txeka ken ki txiga. Frenti di baliza. Modi é nos ki dja txiga. Asin pa es odja ma é nos ki txiga. Di Boston treme. Es mos kre kumpitison ma es ten kabesa lebi. Manda kopu letis pa da piska piska. E já nu tene gora. Mane ki nomi di prósimu kel músika ki bu sa ta obi nes momentu? Mike ke mi ki ten. Mike ke bo ki ten? Yep. Es músika li di bo autoria, ki simé? Yeah, mi ki faze. Batimentu tudu kuza, Nah, letra? Batimentu é ka mi faze, só letra. Ah, ok. Kel é kantu ki N kunpra novu mic, ki é Blue Mic, logu N faze un múzika. Acabou que só gosto de sentir o sobre rádio, aquele fim de semana musical. Nosso convidado artista de hoje é DJ Catabrinca. O seu novo trabalho, Catapara Mix. E gosta de ouvir música, Mike Mikiten. Autoria Catabrinca. Eles ouvir Catabrinca, seu novo trabalho. Fim de semana musical e tarde desportiva. Catabrinca tem que bem que talento ali como DJ. Mim próprio. Desde menino não gosta de música, não gosta de fazer música assim, tá cantava, cantava, estava naquele. Tá na fogo, né? Fica tá canta assim, tá bem, tá tocava lata, assim, tá de corvo, assim, casca frente. Eu quero coisa assim, you know, bem marca, minha marca assim. Não compro as coisas tudo de música, não basta fazer música assim. Ele sem linha, novo trabalho. Nico Jaime Leve. Vai fazer aquele beat ali. Tentar meio clipe junto comigo também. Tipo, rap. Nome de música é Botem Game. Yeah, Botem Game. Eu só tô ouvindo música Game Boquitem. Aquele é boy, Be The Boss, que tem novo álbum de 6. De maneira que atrapalha eu comi, que pertanta tan que tá cheio de mim, ei. Bola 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 bola, e menina já só fina e a cabeça e a que mola. Agora só tô ouvindo Batida Mix. Remix da DJ Catabrinca. Yeah, a música é chill, eu quero para o bigode e tudo. Para nós subir, nós tem que te chamar. Para nós tem nós copy também. Como a música é tudo, funaná. Passada, kizomba, tem tudo naquele um CD li. E acima que já parece sendo tem música para a juventude também que se vem. Yeah, tem música também. Também tá pedindo pessoas desculpa. Música não soube para saltar, porque se mede Yeah, saltar bom cada cada tempo, cada tempo. Cada tempo. É muito chill. Nem 5 horas de programa, cada para ouvir tudo que as músicas ali. Cada para ouvir música. Chill, chill, chill. Alguém grande mete, tem que ouvir essa música também, que é só nós para ouvir de nós. Saber se quer ouvir, se ficar contente, você quer ter alguém grande. Agora sim. Alguém grande são mais jovem que jovem. Saudade chacoalho, saudade fogo, fogo é terra de porcã. Ali tava cheio de saudade, ali tava cheio de saudade. Saudade chacoalho, saudade fogo, fogo é terra de porcã. Fogo que nos tem na peito, os carinhos, os encanto, tu vos ternura, tipo os pranto. Uai, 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 forte e triste que já morreu. Uai, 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 oh que notícia tão grande. Uai, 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 forte e triste que já morreu. Uai, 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 oh que notícia tão grande. Minha malcriada, nem um cara relaxada. Relaxada é chão, que espiar de baixo. Relaxada é chão, que espiar de baixo. Malcriada é vento que regaça saia. Oh Michel, code de sema. Michel munundabu, terá bendebe. Língua radenho, que bate na mim. Ba merca de pé, nel cacre cabeça. Sempre terminati, com o homem gateiro. Já rola na pedra, com E nesse momento você ouve música 37 de CD de DJ Catabrinca, Catapara Mix 2014. É no fim de semana musical. Daqui a pouco nos tentar. fino. Já deita na chão, formiguinha nhame. Mofino o baixo. Se DJ não faz antes, não se deve ser, ser salteado. Para Mónica para tocar tudo música. Tempo de rádio é resultado. Aquele DJ Fernandes agora que dá para ouvir CD inteiro. Verdade? Esse DJ se de venda, se aqui vou frequência, né? Yeah, se eu se de venda, se nós quer algum cópia, nós quer chumar, nós chumar na 617 318 7348. 617 318 7348. Ou nós podemos checar no Facebook, YouTube, Instagram. Só nós pôr DJ Catabrinca, nós está tchau. Filho fere mamá. Filho fere mamá, filho fere mamá, filho fere mamá, Filho fere mamá, filho fere mamá. filho fere mamá. A minha filho fere mamá. Será nós é filho fere mamá também? A minha, Da nós é doce. meu filho fere papá. Bora, filho E minha filha Zeliana também filho fere papá. Não é? cobiçar, quando pensar, se tivesse minha, o lugar veregar, se tivesse minha, o lugar veregar, a minha. Filho fere mamá, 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 filho fere mamá. Esse é o Fábio eu tenho ali no estúdio DJ Catabrinca. DJ, da agradecer por presença ali no estúdio. Mas o best porta está aberto. Não tem problema, obrigado Zé. Bo ki kuvida-m pa Rádio Nha Terra. Obrigadu pa tudu kes genti ki sa ta obi, tudu kes genti ki kunpra-m mix. Obrigadu tudu nha família. E kal é mensajen ki bu ta dexa pa es? Antis di mensajen, bu fla bu sta ta trabadja na prósimu trabadju, ka simé? Ya, na nha prósimu trabadju. Ki ténpu ki el ta sai? Tanu, fé na Deus. Ô Tanu, ma dja nu tene sedi li na stúdiu. Nu bi un xirinhu, nu bi un xirinhu. Kel-li é sô sample. Nu sô ta obi múzika ki ta sai prósimu anu. Prósimu anu. Kel-li é remix ki N faze di Jorge Neto. Agora sim, microfone na tua disposição, kel mensajen pa ken ki ta bai. Mensajen ta bai pa tudu kes genti ki gosta di nha mix, ki kunpra nha mix, i ta bai pa pa bo ki ki kubidan pa mi bai Rádio Nha Terra, i ta bai pa tudu nha família. Ok, nton mas un bes nu ta spera nu ta djaba li na stúdiu antis di kel kel otu prósimu CD sai, no? Bu fé na Deus, si nada ka kontise. Bu ten faladu ma na ki banda ki CD sta. Nton, mas un bes, bu prizensa é senpri ben-vindu li na stúdiu. Ok, obrigadu. Então foi assim DJ Ka Ta Brinka ali na espaço fim de semana musical. Daqui a pouco já no tentar arte desportiva e já nos ouvir remix que tá sai próximo ano. Não tem certeza, mas a Rádio Terra é primeiro que sente aquele cheiro, ah? E ouvintes, e ouvintes de Rádio Terra. E ouvintes de Rádio Já Terra. sentiram já? Claro. Rádio Terra 107.1 FM. E nesse momento na Nova Inglaterra já não tem 3 horas e 40 minutos. E não estou contigo com novidades musicais, não se novidades musicais, mas sim com seleção musical. Eu estou volta daqui a pouco, já para tarde desportiva. E eu sabia que CD de DJ Catabrinca, Catapara Remix, já está de venda.